Ynne i miet ka 24 tarik heipor kamwa 9 tam da em wa sakhi wa kem diñ i wi i dukan wa em ha Iawmusiang mar pyrchah ka Merusa Building. Hadien wa wan tympleh ki pulit ka Fire and Emergency Service yei diñ, da chem wa toh i dukan toh i yong ka Late B Lalu iwa dai juti wa slipper. Hawa takit da suba wa ini i diñ da kop i nei short circuit namo wa thut ka bor diñ. Da antad leh wa i diñ da bam lut i ya ki mar wa khynjoh da ki lak tyngka. Kanji khang bi.